Saya pernah dinasehati oleh salah seorang ulama ketika saya tanya, 87 taung umuru'na tidak berubah penglihatannya. Dan fisiknya juga tidak berubah. Utanaiwi makkeda, aga amalan supaya dena to masija buta. Kemudian yang kedua, supaya fisik itu kuat. Pesannya itu cuma dua. Jadi sebenarnya makie, syariat, hakikat, makrifat. Iya ko syariat berarti iyanaro ni nakennai hukum. Nah, iyaro katabbere'e ko pattareka, ko syariat kan yang penting yakkai. Allahu Akbar. Iya ko pattareka dua rupa. Engka napasirapakengngi cedde indo limanna sibawa pajjello'na, napasicawekengngi ero, nabukka-bukkai cedde iye. Nappa istilahna nasengngi makkeda lapaleng, Allahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para azatis dan azatizah, terkhusus seluruh jajaran pengurus dan juga imam Masjid Nur Darmawan beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu majelis taklim dan seluruh hadirin dan hadirat jamaah Isra wal Mi'raj yang insya Allah semoga ri lalenna iya wenniwe engkaki lolongeng barakka maraja pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat massa lao ri ale malebbina Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae simata maladde ipuminasa, mammagi-magi napasiruntu'ki Puang Allah Ta'ala syafaatna matti, insya Allah. Nasaba dua jalur narekko to melo salama. Nomoro siddi jalur pammase langsung pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Jadi, yakko meloki tama lolongeng pammase, lolongeng suruga, mesti melalui jalur rahmat Allah. Yang kedua, jalur syafaat. Yakko jalur pammase, de'gaga missengngi. Nasaba hampir semua ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebutkan pahalanya. Makanya, iyatu pakkasiwiangnge tabbage maneng. Engka wajib, engka sunnah. Haji itu wajib, tapi engka umrah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada juga sholat sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat yang sunnah. Dua tellu tau panrita pahangi makkeda, magi nengka engka ibadah wajib, engka ibadah sunnah. Padahal sitongenna sininna nabi riolo'na nabitta, tidak ada perintah yang ganda. Makkeda perintahna Puang Allah Ta'ala, perintahna nabitta, tidak ada. Perintah Nabi dan perintah Allah. Yang jelasnya ko perintahna Puang Allah Ta'ala itu langsung. Tapi nabitta mi bawang yaleng khususia. Sehingga ada ibadah yang disandarkan ke beliau. Iyanatu ampai narekko meloki lolongeng pammase, sempajang parellui aja tasalaiwi, pakanjakiwi. Tapi iyako meki lolongeng syafaat, sempajang sunnae. Nasaba iyaro sempajang parellue de memang to tu nabicarai pahalana Puang Allah Ta'ala. Kalau kita buka hadis, yang disebutkan itu justru sholat sunat. Sempajang sunat e miteppu appalanna. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang loro patanrakang, lolongengngi appalang makko rajanna, degaga. Iya nateppui haddesae, nanigi-nigi tau massempajang sunna patanrakai yolona loro, patanrakangngi monrinna loro, naharangengngi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena itu tauwe. Itu sholat sunat. Jadi tania sempajang lorona. Magi na de niteppu pahalana sempajang loro, yang disebutkan itu adalah wudunya orang yang berangkat ke masjid. Jadi ya kokkoki bolata majjenne, nappa lao masigi massempajang parellu, iyamiro nahitung allalengengnge. Itu diganti pahalanya akan dihadiahkan istana di dalam surga. Kata riwayat makkeda, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Narekko koki bolata majjenne, natollo masigi, tania sempajang lorona. Tapi perjalanannya dari rumah ke masjid untuk sholat fardu. Makotoro pe massempajang assara, de to gaga haddesa bicara makkeda nigi-nigi massempajang assara patanraka makkui appalanna, de gaga. Yang disebutkan adalah siapa yang sholat sunnah empat rakaat sebelum asar, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Sempajang mangaribi makoto, sempajang isya makoto. Kecuali sempajang subuh, ada riwayat yang menyebutkan, makkeda nanigi-nigi tau mabbere jama sempajang subuh, padako massempajangi siwenni bujuru. Sama kalau dia bangun satu malam penuh untuk menunaikan sholat. Ya, sempajang subuh iruntu iyaro. Kada nigi-nigi tau massempajang subuh bere jama ko masigi e, pada iyatu tauwe narekko moto isiwenni bujuru untuk massempajang penni ri olona Puang Allah Ta'ala. Engka toko sempajang isya, makkeda siapa yang sholat isya itu berjamaah, maka itu sama dengan sholat setengah malam. Tapi untuk nilai pahala tidak disebutkan. Makanya ulama kita mengatakan semua, iyako haji, al-hajju mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Iyako sakka e kan papepaccing. Iyako passidekka itu disebutkan. Walaupun nanti zakat ini juga disebut sedekah. Nasaba iyako makkedaki passidekka umum. Ko makkedaki sedekah, iyami ko makkedani zakat berarti khusus. Iyako makkedaki infak berarti harta. Makanya ayat itu masalul ladzina yunfikuna. Jadi dia menyebut infak. Apa iyako makkedani tu infak berarti waramparanna. Iyami ko makkedai sadaka, umum mopa. Iyako makkedai sadaka wedding tersenyum, micawa-cawa cabberu loko padatta rupa tau passidekka. Illau doangeng tauwe passidekka. Massikkiriki subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar passidekka. Mallala lao masigi passidekka. Bahkan massempajang sunna duha dua rakang adalah sedekahnya tubuh, kata Nabi. Jadi iya tiasangnge passidekka, sikkiri passidekka, tapi makkedami sedekah, de nakkeda infak. Jadi iyako makkedai sedekah umum mopa. Iyami ko makkedani infak berarti itu sudah harta. Makanya matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Jadi iyako engka tau menafkahkan hartanya di jalan Allah itu, sitongenna Allah melipat gandakan. Nasaba sininna ibadae iya engkai jama, nilai dasarnya itu 1 banding 10. Jadi kalipatanna maneng iyaro. Siddi sempajang ijama, 10 nilainna. Siddi huruf ki lalenna Korangnge itu sampai 10 hasanat. Beda matu ko menyentuh Al-Quran. Dena natama bilangan mangajimi. Iya ko ikarawai Korangnge, 2000 appalanna tu sakali menyentuh Al-Quran. Itu 2000 hasanat. Depa nibaca, nappai yakkatenni Korangnge. Dari situlah sebenarnya sehingga saya sering mengatakan, aja na HP tapake mengaji. Karena itu tidak mungkin sama. Jangan menggunakan istilahnya dewa tengi, tapi ya komeki malallu pahala, lebih baik menggunakan Al-Quran langsung. Walaupun ayat yang terdapat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Al-Quran, tapi dia tidak dihukumi Al-Quran. Beda. Jadi ayat yang ada di dalam HP itu disebut tetap ayat-ayat Quran. Tapi handphone tidak bisa dihukumi Al-Quran. Ko makkedaki Quran de' natu nacocok ipatama ko WC. Kan Al-Quran itu ndak boleh masukkan ke dalam WC. Nah, iya ko HP ta de' tapatama ko WC we, masuki mesa teddeng. Nah, begitu. Kan engka tau makkeda setiap, tapi file itu tetap dihukumi Al-Quran. Ada yang mengatakan tidak. Jadi engka tu makkeda iyaro file e tette'i Korang. Engka to makkeda de'. Apa iya ko makkedaki iyaro file e Al-Quran, berarti HP tidak bisa masuk dalam WC. Nappa iya ko makkedaki file juga itu Al-Quran. Kan namokko ulunna pakkapala Korangnge file to to. Jadi to makkeda de' na cocok file e tama ko WC we, namo tu pakkapala Korangnge de' to na ditama ulunna ko WC we, saliweng to mani nataro. Kan begitu. Jadi itulah sehingga file itu tetap dihukumi tidak. Walaupun ketika dia dibuka dihukumi ayat-ayat Quran, tapi tidak dihukumi sebagai Al-Quran. Makanya anak-anakku yang sering biasa mattilawah, sering ini, janganlah, sedikit kurangi menggunakan HP, walaupun itu mudah. Iya. Jadi banyak menggunakan, memegang Al-Quran. Cuma resikonya, risikona, matanre risikona. Apa namotu memuliakan Al-Quran itu bukan hanya menjaga secara lahiriah, tapi juga secara hakiki. Bahkan engka tau panrita makkeda iya ko massusu kitta i tauwe, ponriase i Korangnge. Okko lamari bo'e. Letakkan di atas, nanti hadisnya di bawah. Atau Al-Quran di atas, hadis qudsi di bawahnya, kemudian hadis di bawah. Nanti di bawahnya baru buku-buku, kitab-kitab fikih. Jadi tetap Al-Quran disimpan di atas. Mega tau biasa massusu bo, yawe nataro Korangnge, nappa nataro yase. Kan begitu. Iya, engka lalo maladde, napalennai Koranna, nappa napatada kacamatana siba songko'na ko yase'na. Ko pura mangaji, tapi de' to gaga ko Wajo makkoro kan. Itu juga jadi masalah, Pak Bu. Iya. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Makanya, iyaro pakkasiwiangnge, makkedaka onna, engka maneng onronna nonroi lari. Jadi iyana sunnaewe yolona mangaribi, imonrinna mangaribi, sunnah yolona issa, imonrinna sempajang issa, yolona sempajang subuh, loro sibawa assara. Aja tacapai sempajang sunnah. Aja tacapai. Nasaba iyako de' nirulle lolongeng jalur pammase, jalur syafaat, maladde kita harapkan. Nah, jalur syafaat itu nanti ada di sholat sunnah. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyako meloko sibawa iya okko ilalenna suruga, maka pegaiwi sujud. Tidak mungkin sholat wajib itu. Nasaba sempajang parellu de' na mungkin itamba to. Maka de' pegai sujudna de' na mungkin. Tapi yang dimaksud pasti sholat sunnah. Jadi, iyako meki sibawa Nabitta ku ilalenna suruga, pegaiwi sempajang sunnah. Karena itu adalah jalur syafaat dari Rasulullah. Iya, tapi aja mo tapetturennu. Iya, idi okko jamaah e, ko tamaki naraka e. Apa iyanatu biasa urampe makkeda, tette je tu lalengnge tama ranaka itempuh. Kecuali engka haddesa memang bicarai makkeda engka tau itu ijemput khusus, dikasih keistimewaan khusus. Jadi, ko meki lolongeng keistimewaan, ega-ega rupanna. Nomor siddi bisa melalui dengan jalur mati syahid. Iya. Jalur mati syahid. Tapi iya jalur e de' namagampang. Iya, de' namagampang ko jalur mati syahid. Tapi sitongenna itu anak-anak pakkapala Korang, anak-anak massikola itu bisa mati syahid. Nasaba engka hadisna Nabitta, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji." Nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng, namate sebelum dia kembali, maka dia mati syahid. Namo sitongenna idi, laoe meraja makkoko narewaki, naleppoki motoro, nato mate sebelum lettu bola, mate syahid toki. Itu. Jaji aja muta maseleng. Iya ti ampai ko loka maccarama, Pak Bu, mabbalaka. Iya. Saya ndak anukan. Istilahnya kita itu yakin betul. Iya. Jadi mesti yappunnai ro keyakinan. Ipattuntu paddissengeng anakta mesti yappunnai. Loki masigi e, iyanatu pentingna yasengnge nia. Mesti pasisumpungi matteru. Sebelum jokka ki, keki mellau. Aja tajokka bawang, anniaki, nasaba nigi-nigi tau salai bolana lo mattuntu paddissengeng, yanggai orang berjihad. Jadi, sitongenna itu kuncinya. Kalau ki mammeraja lomi berjihad sitongenna, nasaba miki lo mangkaling tarima paddissengeng kan? Apalagi kita melaksanakan salat, dobolo-dobolo pahalana. Cuma perlu ki mannia sebelum isalai bola. Aja kan masalah jokka ki. Namompo toto ko purani mannia matu natakko tollesse. Bettuanna engka masalah ilolongeng, itu kan kita sudah dapatkan pahalanya. Itulah pentingnya niat. Makanya Imam Nawawi itu, Imam Nawawi Ad-Dimasyqi itu dalam kitab Hadis Arba'in Nawawi, hadis pertama, hadis pammulangnge noki ko kittana, itu tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Nasaba sininna ibadae, okko maneng itu tagattung. Mega makkeda jama-jamang lino, jama-jamang ahera. Engka tu istilahna jama tabligh e, aga jero, dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Ento? Engka to tu makkeda siapa yang mengejar dunia, maka dia tidak akan mendapatkan akhirat. Tapi siapa yang mengejar akhirat, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Engka to protes iya tu. Makkeda nigi-nigi lellungi lino, lino nalolongeng. De nalolongengngi agamana, tapi nigi-nigi lellungngi agamana, nalolongeng agamana. Tapi nigi-nigi lellungngi jalan ketarikan ilallah, nigi-nigi lao sappai puanna, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Nalolongengngi akhiratna, nalolongeng ti linona. Masaba magai, maka dero perjalanangnge, tarikan ilallah. Mestinya itu kan malalokkoki Puang Allah Ta'ala. Makanya itu Isra Mi'raj itu disebut subhanalladzi asra bi abdihi. De nakkeda asra bi rasulin. Jaji tennia nabitta iteppu asenna. Jadi makkedai hamba. Jadi ero sitongenna pesan lokko ridi. Makkedai ko meloki ipallaleng itu ata, ancaji ataki. Makanya di situ disebut bi abdihi, bukan bi rasulin. Seandainya bi rasulin atau bi Muhammadin, nabitta mi bawa weddingi pammiraja. Tapi disebut bi abdihi. Siapapun ketika dia adalah hambanya, maka itu bisa diperjalankan. Saya dapat informasi itu, dan ini saya yakini betul, dari salah satu ulama kita di Sulawesi Selatan, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Sanusi Baco. Ketika jamaah dari Maros itu pulang dari Tanah Suci, kemudian menziarahi, ketemu dengan anaknya gurutta, Gus Taufik itu, nakutanangi makkeda, "Magaga keadaanna gurutta pole Makkah?" Makkedai Gus Taufik, "De, de nalao Makkah gurutta, malasai." Nasaha de, napole majjama sibawa idi okko kamara hotel okko Makkah. Iya. Jadi itu anaknya itu ndak percaya. Nasaba makkeda manessa sitaunni sitengnga gurutta, de nengka nasalai bola. Artinya tidak kemana-mana, gurutta tidak kemana-mana, hanya kalau ada tamu. Tapi manengka iye jamaah e, nasengngi makkeda sibawai okko Mekkah, sampai bersilaturahmi ke gurutta di Mekkah, di hotel, di masjid, di Makkatul Mukarramah. Ina sempat nakutana makkeda, "Maga keadaanna gurutta pole Mekkah, madisi-disi moi?" Padahal de lebbi ni sitau de nengka nasalai bola. Tidak meninggalkan. Aga naseng ketika dikembali natanai gurutta, aga naseng gurutta, iya kuatanna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala meniagi-agi mena goreng. Dan ulama kita, gurutta Kiai Haji As'ad, itu ketika saya tugaskan ceramah di Kolaka Utara, ada orang tua di situ, tokoh masyarakat, itu orang Belawa, juga memberitahu saya dengan gurutta. Makkeda itu gurutta Sada Wali, karena dia ada di Mekah menunaikan ibadah haji, padahal dia tetap ada di Sengkang pada waktu itu. Itu karena bi abdihi hamba. Iya ko ata, Pak, Bu. Agi-agi mena goreng Puang Allah Ta'ala tanah, dan itu tidak melalui para aturan hukum alam. Nasaba iya tu wettunna ipammeraja Nabitta tellu paddissengeng yaling. Paddissengeng yang wajib dia sampaikan dan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak. Dan yang ketiga, ilmu yang memang tidak boleh disampaikan. Sicapi upakkoling. Iya wettunna ipammeraja Nabitta, tellu paddissengeng yalengngi ko Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi paddissengeng wajib napalettu Nabitta, mesti dia sampaikan kepada umatnya. Yang kedua, yalengngi pilihan Nabitta, wedding napallebbang, wedding to de. Yang ketiga, tidak dianjurkan untuk dia sampaikan. Hanya untuk Rasulullah. Dan itu hadis qudsi. Jadi ini bukan hadis, ini hadis qudsi ya. Jadi iya makkeda wettunna ipammeraja Nabitta, itu memang tellu paddissengeng yalengngi. Ilmu yang wajib dia sampaikan itu ilmu fikih. Iya. Sedangkan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak, itu ilmu hakikat. Sedangkan ilmu yang tidak boleh dia sampaikan, itu sir. Jadi, iyaro tellu ero. Iyanatu ampai fikih, hukum-hukum agama mutlak nasampaikan Nabitta. Engka aga-aga tu napallebbangeng Nabitta, tapi engka sahabat ketika dia menghadap ke Rasulullah, minta doa dan Nabi berikan doa. Tapi itu doa khusus. Kemudian termasuk Sayyidina Ali adalah ulama, salah seorang sahabat Nabi yang juga adalah kekasih Allah, waliullah. Yaitu Sayyidina Ali, mega ladde paddissengeng sir nalolongeng. Cuma iya agagaewe karena Sayyidina Ali itu di orang yang cinta betul kepada beliau, dilabeli Syiah. Gitu kan? Sehingga hampir ketika kita ketemukan, iruntu'i ilmu-ilmu khusus yang diajarkan oleh Sayyidina Ali, selalu orang konotasikan dengan Syiah. Padahal Sayyidina Ali bukan Syiah. Itu kan. Nasaba iyamiro tau maladde'e mappoji lokko Sayyidina Ali kebablasan, tidak menerima sahabat yang lain, itulah yang disebut dengan Syiah. Bahkan engka sempa paui makkedaro malaikat Jibril salah alama'i. Mappano ayat. Mestinna Sayyidina Ali nalebbuka, tania Nabi Muhammad. Itu ke yang kaliwatan itu. Gitu. Jadi, tapi de nawedding ilabeli makkeda sininna yang cinta kepada Sayyidina Ali, makanya itu Sayyidina Ali itu kan orang panggil dengan dua sebutan. Yang pertama biasa dia sebut karamallahu wajhah. Yang kedua Imam Ali. Kalau imam kan dari kata imamah, ya kan, sebenarnya. Imamah, makanya Syiah itu kan pakai menganut imamah. Kalau karamallahu wajhah karena dikeramatkan wajahnya oleh Allah. Itu nasaba de nengka, menurut yang saya pernah baca, magi Sayyidina Ali niasa karamallahu wajhah, diberi gelar karamallahu wajhah, karena dia tidak pernah melihat kemaluannya selama hidupnya. Iya, sehingga Allah keramatkan wajahnya. Ya, jadi nengka nite kemaluanna. Dia malu melihatnya itu. Yopo idi namonunna te metu irita. Ya, jadi nami makarama. Iya. Iya. Saya pernah dinasehati oleh salah seorang ulama ketika saya tanya, 87 taung umuru'na tidak berubah penglihatannya. Dan fisiknya juga tidak berubah. Utanaiwi makkeda, aga amalan supaya dena to masija buta. Kemudian yang kedua, supaya fisik itu kuat. Pesannya itu cuma dua. Yang pertama, jaga pandangan. Iya. Terutama pesan beliau, jangan melihat syahwatmu. Jangan melihat kemaluanmu. Iya. Dan jangan melihat syahwat orang lain. Iya, mai mawatani ya ko pa HP. Kemudian pesan yang beliau yang kedua, supaya kuat, sehat, itu garam. Sering saya ceramahkan dulu bahwa makan garam sebelum makan dan sesudah makan, makan garam. Dan sebelum tidur, makan garam sedikit. Kemudian setelah bangun juga begitu. Itu resepnya beliau. Jadi, pejje. Mega to tu tau mitau manre pejje, nasengngi nakenna-kennaki matu tekanang. Iyami ko tatiboi pejjewe tu nakennai tekanang. Iya ko yanremui taccedde, pabburami. Itu. Jadi jangan salah paham makkeda to manre pejje nakennani tinggi darah. Tidak. Itu. Jadi itu adalah obat. Kemudian, jadi iyaro ki lalenna agamata memang tellu jalur, Pak. Engka jalur lahiriah yang di hukum-hukum, iyana riaseng makkedaki di syariat, makkedete allalengeng. Ko syariat, itu jalan. Iyako jalur akidah, tauhid, makkedai tauwe jalur hakiki. Tapi iyako jalur tasawuf, makkeda itu jalur rahasia, sirnya. Jadi sebenarnya makie, syariat, hakikat, makrifat. Iyako syariat berarti iyanaro ni nakennai hukum. Tata cara sholat dengan takbir, ya kalimae ka maddupa-dupang. Engka makkai silempu iya la yolo, paje makkunraie pa, iyako menurut riwayat uruntu'e, katabbere'nami makkunraie iyatu silempu e salengkai sibawa jari la yolo. Apa engka tu haddese nasuroang Nabitta de napigau'i, de napada sempajanna makkunraie. Kan aroani Nabitta. Makanya ro Nabitta ko solli silempui indo limanna sibawa doccilinna. Engka to makkeda ujung jari dengan daun telinga. Kan pada-pada mui to. Silempu ya kan, silempu to nia docciliwe. Ya makkiro. Tapi ya kokoi kadi na silempu. Nasaba iya memang to iya make sollinami makkunraie. Apa antisipasinna, iya ko nakkai limanna menre, nataggettengi iyaro talkunna, napita pergelanganna, itu kan mutlak batal sholatnya. Jadi lebbi amang iyaro makkunraie ko solli, ko napasilempumi salangkana la yolo. Tapi iya ko melo ibahas secara umum, yang penting nakkai limanna. Kan makkiro. Jadi iyana tu ampe ko engka tau cia malasau lu makkeda, "Ah, yang penting muakka limammu." Iyana tu nengka tau massempajang, we, dena matanre limanna nakka, silempu we, Allah, na abu nakkana, Allahu Akbar. Yawami. Engka to, oh, Allah. Wah, itu jadi maddupa-dupa lah. Tapi iyaro idi makkunraie, iya metto lebih amangi. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka tau massempajang nasolli nakkai limanna, silempui salangkana, siba cappa jarinna, sempajang makkunrai iyatu. Jadi koroane jamai makkunrai sitongenna sempajanna. To? Tapi dena salah, dena salah. Bettuanna iya ko meloki papastongangi makkeda, kega solli sicoco untuk makkunraie, iyana. Nasaba engka ulama makkeda, iantisipasi supaya dena taggetteng iyaro keangnge, supaya aja napita pergelanganna. Kaya ko nakkai makko de. Nasaba iyatu makkunraie bahaya to, pada mui salisapa e napake di makkunraie makkokkoe. Iya ko iya, Pak, ko massap-sapi pake, manrasa manengi. Nasaba iyaro sadangnge, yawana iya sadangnge. Ka sadang asenna iye. Yawana iye. Tanniana wajhun iye. Jadi termasuk ni aurat iyatu to allongnge. Jadi nengka makkunrai massalisapa, nalao monri salisapa, nokkoe napita yawana sadanna, batali sempajanna ko Syafi'i. Nasaba tabbukkai auratna. Maegani nakenna. Iye. Iyanatu ampai, engka tu salisapa, Bu, makanja pole Malaysia tu, makkosae, engka pattutu nokko yolo he. Jadi iyaro nagettengi laiyolo natutu yawana sadanna iya batase natutu e. Aja napite to allongnge, Pak. Iya naiya to allongnge pite, tamai aurat. Naiya ko makkunrai sara essana sempajangnge kan menutup aurat. Aroane makkunrai makko maneng. Cuma idi auratta aroane maponco ladde, posie mi gangka uttue. Cede ladde to. Yopo makkunrai ina de, rupanna mi napala limanna tania. Iya lengnge, aurat maneng ha. Iyanatu ulu'na makkunrai aurat. Pokoknya tama maneng iyaro. Iya ko saddanna, iya ko iya tania aurat. Cuma yang dilarang itu suara yang mendayu-dayu. Engka tu makkunrai biasa mabbicara, magajero isenna, mabea gajero senna aga. Ya, iya, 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 iyanaro. Pada tadampangi ka tu biasa. Iyaro nasengngi artis, mabbicara makkeda, ya, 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 ya. Gitu. De nawedding. Iya, suara yang mendayu-dayu itu dilarang. Iya. Natengngi agama. Apa iyaro suara makkero, error otakna roane ko nangkalingai. Iya, empa yatteang. Karena mengundang syahwat. Iya. Jadi okkiro monro, makanya hati-hatiki. Na iyaro kataddere'e ko pattareka, ko syariat kan yang penting yakkai. Allahu Akbar. Iya ko pattareka dua rupa. Engka napasirapakengngi cedde indo limanna siba pajjello'na, napasicawekengngi ero, nabuka-bukai cedde iye. Napa istilahna nasengngi makkeda lapaleng, Allahu. Eto? Kako maki alipu, lamang madua, lamang pertama, lamang madua, hurupu ha. Jadi makkeda Allahu. Iyanaro napasileppe kada Allah. Kada Allahu kan, lapaleng limanna, iya ko iya, idi mani bawang. Yang kedua, iye. Pajjello'e sibawa datu limae. Iya ko maddaka itu, napasillempu iya dua. Ko maddaka, Allah, makkitadang iye. Dena no, iyami duae makkatenni. Iyanatu naseng dua temmassarang, ke. Tellu temmallaiseng iye. Jadi iyanatu ko katabbere'i, napatadangi, okki napatadangi. Iya duae jari. Tapi iya duae jari matu, napasiruntui sibawa okkoewe. Iyanatu ko solli'i, Allahu Akbar. Natenre iye duae. Napasibettui sibawa okko jantunna. Nasaba makkeda iya massempajang. Iyanaro nappa iyattokeng ati nillau ri Puang Allah Ta'ala, aja tapaleppekka pole ridi, pole ri paringerrang. Itu cara, salah satu cara untuk khusyuk dalam sholat. Tillaui na Puang Allah Ta'ala, de napaleppeki. Iya. Tacoba ditatesiro. Termasuk beberapa ulama itu mengajarkan, dan memang ada hadisnya. Engka bo ko boleh welli 1 tahun yang lalu. Saya buka-buka, ternyata memang ada hadis yang menyampaikan tentang sholat dengan dua jari itu diletakkan di atas. Kemudian itu agak ditekan. Iyanatu ampai Imam Syafi'i nagettengi cedde limanna lao kiri. De nokki benrehe. Nagettengi cedde lao kiri. Magi na lao kiri, nasaba okki jantungnge monro. Iyanaro natenre'i koro, napessai tellu limanna, kemudian dua tadang, kemudian natenre okoro, natenre'i cedde, nappa nillau supaya Puang Allah Ta'ala de napasilappessengngi paringerrangnge lao ri alena ri laleng sempajang. Wedding tates-tes iyaro. Ndak apa-apa saya ajarkan. Ya, ko makkeda de gaga haddesa'na, ko engka tau makkeda de gaga haddesa'na, suruh melo boleh nia jellokeng. Demi ubawa iyaro kita yo naro. Saya sebenarnya biasa bawa di mobil. Iya. Jadi itu katabbere. Mattahayyaki matu, iya matotu ipake. Ko mattahayyaki. Itu, Pak, iya tu tahayya kan, at-tahayyatul mubarakatuh. Napasitonre iya dua we. Jaji indo limanna siba pajjello'na, nappa sirepakengngi cappa'na uttue sibawa cappa'na jari limae. Apa makanja tu ukuranna, iyako sillempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue, tapanoi buku sikkuta, pas sillempu to tu amputue munri. Makanja tu ukuranna. Tatesni gare, ko mattahayyaki ta, aja nala yolo. Silempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue. Nappa tapano gare sikkute, tatanre gare no makkoe, pas silempu tu amputue monri. Itulah murabbi sulapa eppa. Makanja tu ukuranna. Sitongenna, tapi iya ko malliwangi la yolo, iya ipasinrata ka dua pendapat. Wedding to sinrata iya. Ko majjaguru ni makko sinrata iya sibawa cappa'na uttue, tapi iya tapanoi sikkuta tu de natuji amputue. Ya begitu. Jadi sebenarnya ukuran-ukuran itu ada di dalam sholat. Tapi aja tosiko, iya tosiko gurutta ro makkedai, aja na iyaro garakang, yang penting mupakanjaki, aja mokkoro sanre garakangnge, apa iyana mega makkokkoe. Okko meni nasaba magguru ni ilmu kesehatan, makkeda iyaro katabbere'e makkoa gunana, onro tona sempajanna okko maniro. Mesa mancaji masalah. Apa iyana passempajang matu nakennai lasa, makkeda deji pega gunana sempajangnge. Yo poko tenna iyaro nakkattai na yalemmi bonus de namarigaga. Ini penting saya sampaikan. Makanya ulama kita jadi engka maneng tu gunana, namo iya tu katabbere engka to gunana. Sempajangnge tetto, roko, suju, tu itidal, kemudian mattahiyya, engka maneng gunana iya tu dalam ilmu kesehatan. Tapi sitongenna ko to melo mabbicara sumber, makkeda Nabitta memang tommi te malaika e massompa lao ri Puang Allah Taala, engka tetto sitatto-tattona, de napaja tetto ko de nakama lino. Engka to roko mi bang massompa, siponangi pancaji tuli roko massompa lao ri Puangnge, siroko-rokona. Iyanatu ampai pitu gerakan salat, pitu to tu langi nola Nabitta nonroi mitai malaika e massompa. Menurut biasa ubaca ko kitta e makkeda, iyanaro gerakanna malaika setiap dari langit pertama sampai ke langit ketujuh, iya tonaro mancaji gerakan salat. Iya. Iyanaro mancaji gerakan salat. Adapun bacanya, dua rupa versi. Tahayya e mitu ko riwaya e makkeda langsung nala. Tahayya. At-tahayyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Bere sellenna Nabitta. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Nappa makkeda Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi itu tahiyya e dialogna meto Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Apa iya ji ro Nabitta, Pak Bu? Wettunna menre dari langit pertama, siruntu Nabi Adam. Menre i lokko langit kedua, siruntu i Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Iya dua nabi e, Nabi Isa, Nabi Yahya, malolo umuru'na. Tapi siddi mi langi nonroi na duai. Apa siumuru memettu iya te duae. Apa iyaro ya Nabi Yahya, anakna Nabi Zakaria. Na iyaro Nabi Zakaria napiarai Maryam. Maryam kan indokna Nabi Isa. Kan makkiro. Jadi anak dara itu Maryam na yalokko Nabi Zakaria. Iya lana, iya anak angkai. Nasaba dega anakna Nabi Zakaria. Pajani macarepa bainena na dega wijanna. Jadi kongka tau mana tu biasa makkoro. Mala anak napiarai, makko matiro Nabi Zakaria. Malai nale nurena, niga nurena, Maryam. Iyanaro matu indokna Nabi Isa. Kan begitu. Iya Nabi Yahya, gara-gara minitai Maryam, itarima doang okki laleng mihrab e, sehingga Nabi Zakaria millau doang tokko ri laleng. Iyanatu nele hadiah wija-wija ko Puang Allah Ta'ala. Niga yalengngi, Nabi Yahya. Nassabari iya dua nabi makaleleang, apa iya Nabi Isa toli sappami tau masala nalo sibawa Nabi Isa. Jaji macenne, lao yokko ko idi makkeda tempat pelacuran, onro paboto, onro masalah, toli lo maneng okkoro. Ina toli tau majami ne wasigaru. Iya tosi Nabi Yahya, toli tau madeceng. De namelo sigaru ka tau masalah, wo nahindari. Iya ko nissengi makkeda engka koro tau makaleleang, macenne mole tuleangi mabela nola. Iyanatu nakkutana Nabi Yahya okko Nabi Isa, makkeda maji ko Isa mutuli sibawa tau masalah. Aroane paboto mitu tau makaleleang maneng musibawangnge. Aga nasa Nabi Isa, makkeda Nabi Isa, cocok ni apa nabi ka. Iya ria nabi ka melo ka mappadeceng. Jadi aja na tau makanja usibawang, tau masolangnge supaya upadecengi. Pada dottoro'e, aja na tau madisi musiba, tau malasa. Padega gunana ko tuli to madising sibawang. Iyanatu nakkeda iya de, tuli sibawa ka tau makaleleang apa melo ka padecengi. Na itu poda tosi Nabi ya, maga tosi ko tuli sibawa tau makanja, mitau ladda manalo sigaru tau makaleleang nasa mitau ka napengaruhi. Gitu. Jadi itu paddakwah dua rupa. Engka mitau tamo ko tu onro-onro makaleleang, engka to paddakwah barani lokko tu, isuro lokko masigi makkitanga. Ya to ko naruntu engka tau masalah, tappa napoji lokko ro dakwaiwi. Itu dua macam sebenarnya. Jadi, iya ko engka ustaz tuli tamo ko warkop e, daga sana tamo ko onro pabotoe, aja mo makkeda ustaz gaji iye. Itu, engka ku Indonesia, Pak. Ada. Kan biasa wita ko anu lalo. Banyak, termasuk yang dicibir beberapa hari yang lalu. Ustaz, ya begitu. Jamanna. Engka to siddi tuli okkomi bencong tosi. Iya. Apa iya bencongnge masalah toe. Iya. Maka masalah, tapi de to ga. Jadi cuma upasangi makkeda magi ero nancaji masalah karena memang dilarang. Jadi bukan orangnya yang dibenci, tapi penyakitnya. Tapahang ya? Tapisahkan. Jadi aja tabenci taunna, tapi penyakitnya yang kita benci. Makanya siapapun dia tetap dinasehati. Iya. Iya. Jadi Pak mega toje itu tau benci bencongnge, tapi lao ko bencongnge maccikuru. Ko Jumai, de to gaga ko Sengkang. Di? Ko mi Juppandang maega. Iya, de to gaga. Jadi kadangkala kita keliru, Pak. Pada mi ko to mappabbotting, wah, mae masalah to iya tu. Kemudian, jadi upalettu cedde iya. Pak tamani sai. Iya ronna sempajangnge, iya ko to mabbicara hakikat salat, sitongenna paringerrang. Paringerrang. Jadi, iya nengka tau massempajang na de naliseri paringerrang, ai, makapai sempajanna. Namo maga lampena bacae. Namo napalettu siddi geso ko taddengi paringerranna, makapai. Iya. Iyanatu nang engka tau biasa runtu, Pak, massempajang makalessi, uwita massempajang, dan nappai dua rakang ya, ujama selesainya palena. Kau malessi-lessi massempajang te. Sinampa meto maroko masija, tokkoni masija, sujud. Pada meto ko dega pakkalettuanna. Pura mabbere selleng utanai makkadaka, malessi-lessi wita massempajang. Magi nakkoro nasa anu, Ustaz. Maderri ko matengnga ka, tagganggu ka. Yo punasa naganggu ka seta ko matengnga, yo poko malessi ka de naganggu ka, apa nappe me ganggu ka selesai ni. Jadi, iya nasa ko massantai-santai ka, wae maderri gangguang. Wingngarra mana leng, yo punasa ko pesi sambung-sambungi de naganggu ka, apa nappe me ganggu ka mabbere sellenna. Aku engka to alasanna. Jadi kadangkala mettu iyaro ko malampe ladde itakkajenna mannawa-nawa, ka tau massempajang samanna pura matinro, pura katulu-tulu nappa mabbere selleng te. Iya, jadi memang sebenarnya iya tu sempajangnge na makkoni ro kapang pai nasuro Nabitta ko makkeda ko mancaji makko age lampe bacamu. Iyo poko mancaji sempajang cadiddiki kage acculeang alewe sesuai keinginatta. Makkiro. Iyanatu ampai makkadaka iya, usahakangngi nengka sempajangngi nikmati betul. Aja natoroki imangnge. Usahakangngi. Namo sempajang agi-agi ko tu tajama, yang penting nikmati betul. Apa engka tu nengka to massempajang na to terri. De to melo terri na to terri. Dessa kada pole laleng memang tu iha. Engka to nengka to melo terri na cia terri. Tuli mangirri mi, mangirri mi macca terri. Magai, makkedai tau panrita, iya ko katabbere ko atau mabbaca ko natakko tabbukka iya tu sir e, nasiruntu ruhmu sibawa bapakna. Ababa ruh nurna nabitta pasti terri. Jadi iya tu ampai makkeda iya nengka tau massempajang na bukka sirna, natakko nurnya itu nur Muhammad ketemu dengan ruhnya, pasti terri iya tu. Pole laleng memang toi, dena pole saliweng. Ah, iya. Jadi iya narui sappa, tapi de tu naidi millaui, de sana, de naidi matoro, de. Puang Allah Ta'ala matoro, de tu ampe akkada aja to bangga, iya ko khusyuki massempajang, to sukkuru Puang Allah Ta'ala malengi kehusuan. Puang Allah Ta'ala malingi paringerang. Aja takkeda iya ku iya massempajang makanja memai de. Apalagi ko memi mewai setangnge makkeda de meka mewai bellisi cetaro ne rita baranna cau. De tulle kalai. 5000 taung, 7000 taung makkasiwiangi bellisi de gaga kalai. Apa asalnya itu kan Asasil, disuruh meni sujud na cia. Makanya disebut itu iblis. Ya, jadi aja tewai setangnge ilo allinrung bani ko meki massempajang. Tabaca Qul a'udzu birabbin nas, nappa tabaca auzubillahi minasyaitonirrajim, nappaki katabbere. Magai supaya millo allinrungangi. Pada ko engka asu masekkang, ya ko meki mewai wedding satakala, tapi maddara-darai. Yo poko tapodangi punnana makkeda katenni jo asumu meka lalo belaja. Makko matitu, suroi Puang Allah Ta'ala nalena jagaiwi bellisi aja nagangguki ko to massempajang, iya ko alena makkatenni dena namarigaga tu. Yo pun makkeda meka mewai nakalai, de tulle mewai. Ah, makkiro. Tapi de to tu gaga tau khusyuk sempurna, Pak, de gaga. Iya ko mallisa ni ko katabbere'e, mallisa yo ko roko'e, mallisa yo ko tokko'na pole roko'e, mallisa to ko suju'e, yang penting tapallisa. Iyanatu nengka tau panrita makkeda, "Aringngerrakko jolo riolo temmabbacamu." Engka to makkeda, "Bacai jolo, nappa ko maringngerrang." Engka to makkeda, "Okki lalenna bacai mupatama paringngerrangnge." Yakko iya tapake manengngi, yakko tissengngi bettuangenna tabacae, okki lalenna lapalengnge tapatama paringngerratta. Tapi yakko de tissengngi bettuangenna tabacae, aringngerrangngi jo nappa mabbaca. Apakah makkiro? Jadi, iya biasa lau kaji ka, iya mina cocok okko bacai patama paringngerrangnge ko tau mappahang, napahang makkeda aga maknana Allahu Akbar kabira. Cocok ni, tapi iya ko de napahangi kada aga aja yaseng, aga bettuangenna iya, aringngerrang memang ko riolo temmabbacamu. Iya, supaya engka paringngerrang tungke-tungke garakanna sempajangnge. Aja nalobbang. Pak, iya ko makanja paringngerratta, insyaallah berubah akhlak tu. Iyami ko bacai malampe namo maga, oki mi solo rate-rate de gaga. Ko de na makanja paringngerrang. Dan salah satu penutup, ini penutup. Salah satu yang diajarkan ulama kita untuk khusyuk dalam sholat, salah satu dari sering yang saya sampaikan, termasuk wita pakeangnge, Pak. Iya ko engka pakeang, iya pa nipake mako meloki massempajang. Iya natu pura massempajang iludungi, nabantuki khusyuk itu. Nabantuki. Iyo pokok iya tu ipake mabbaja bale, iya tu ipake masserri, iya tu ipake massessa, iya tu ipake mappel, iya tu ipake massussu bolo, iya tu ipake massussu pusa. Okko turu iya sussu limae nappa itongko bammi salisapa nipake massempajang, makkeda tau panritae isi garu-garu iya tu. Iya. Iya, jadi nengka sampakeang, tacoba gare. Akkibuaki ciddi waju-waju, to melo pa massempajang niala. Baju baru itu engka to pengaruhna tu biasa ko ipake massempajang di. Magi te ko lai malleppe. Wah, makatenna sempajanna ko lai malleppe. Mabbaju baru. Padahal sempajang sunnah mi. Loh, jadi itu engka tau panrita makkeda. Selain iya biasa urampe makkeda jenne, kanja paringngerangnge, anrewe, sikiri'e, aja na to kajili-jili ku tello masigi e, to pappadai mamali, to licuku mi makko ko le masigi de nakita-kita. Ya ko engka tau mewai ada de namette. Iya, lettu masigi langsung Allahu Akbar. Iyanatu pake okko memangi bolana mannia, lettu bamani katabbere okko masigi. Yopo idi sesa, cappu dua batang, langsung Allahu Akbar. Pacaiwi. De nakko atu. Iya. Mappaddarumpu jolo. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita bisa petik. Tapi kunci semua, tajamai sempajangnge namo maga rejjinna, tajamai. Tasapparengngi wettu untuk bettuangenna. Usahakangngi tallangengngi sara untuk sempajangnge. Idi, aja na idi matoro'i sempajangnge, tapi usahakangngi sempajangnge matoroki. Apa iya ku idi matoro'i sempajangnge, mepi tu assara'ta sempajang loro. Yopo ko sempajangnge matoroki, natama wettu ya sempajangngi sija, supaya kongka aga-aga tillau masija-sija tokki nalayani Puang Allah Ta'ala. Apa iya ko tuli mattunda-tunda itu ko kumillauki maka itu Puang Allah Ta'ala jolo-jolo. Nah, tupi. Nah, ini tu namega paggalung, maddakoresa pi nabusi loppo. Pak tuli terlambat. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.